Tsiku linanso la mtengo wapatali limene mfumu ya mafumu yatipatsa, tikondwere tsiku limeneli uku tusamalitsa njira za mfumu ya mafumu, tusamalitsa liwu la Mulungu, chifukwa tsiku lina, okondedwa omvera, tingazembezembe ku dziko kuno, ku chigwa kuno, tidzakumana nayo. Chodziwika, tidzakumana nayo, and tsiku limenelo lidzakhala tsiku loyipa kwambiri, loopsa koma kwambiri. Okondedwa omvera, masiku amoyo taonako zinthu zoopsa, zinthu zozunza moyo, zothamangitsitsa magazi. Tamvapo ziweruzo m'makutu mwathu koma zopweteka. Tamvapo zinthu koma zowawa, zosenera kuti uzimve kawiri. Koma zimene zija, okondedwa omvera, sizifanana ndi ululu umene tikakhoza kukakhala nawo ngati sitichita bwino moyo uno ukatha. Okondedwa omvera, ndimati ndikukumbutseni, moyo uno udzatha, ndipo moyo uno usatipusitse. Moyo uno udzatha, ndipo palibe masiku otsiriza ano amene Mulungu watilola kukhala zaka mpaka 1000, zimene nzoonetsera kuti pali pena pake pothera. Koma mmene munthu atakhalire moyo uno ndi mmene ndi determination, ndi chionetsero cha mmene atakakhalire moyo winawo, chifukwa moyo uno, okondedwa omvera, ndikakhala moyo wauchimo, ndisaganize kuti pali pena pake Mulungu ndikammenya m'mimba. Palitu nthawi zino, okondedwa omvera, ukhoza kuganiza kuti ukathyali umene umachita munthu ku dziko kuno pochitira awo kapena malo awo kapena ndi anthu awo, nkumaganiza kuti muja ndi umamenyera m'mimba anthu kuno, muja ukonso ndilowerako zikatheka. Okondedwa omvera, ndimati ndipemphe ndipo ndionetsereretu kuti ukathyali uliwonse, okondedwa omvera, nkuchigwa kuno, koma kumene tikuloweraku ndi kwa mfumu ya mafumu, kumene kulibe ukathyali uliwonse. Ndipo mmene munthu anadzalira kanthu kuchigwa kuno ndi mmene atakatutire. Ndipo monga mmene timadzalira mbatata ya kholowa ndi mmene timadzakololera kholowa. Okondedwa omvera, olo Irish ili potato, inayi ili sweet potato, koma sidzingatheke, olo iniyo mutakhala kuti ndinu opemphera mwa mtundu wotani, kuti pamene munadzala sweet potato, mbatata ya kholowa, inuyo nkupeze kuti pokakumba, chifukwa cha chikhumbokhumbo chanu, mutakhala ndi Irish potato, mbatatesi, inuyo nkukakumba mbatatesi, osatheka, olo muli opemphera, olo muli opemphera. Ngati mwadzala sweet potato, mbatata ya kholowa, muyembekezere kudzatuta mbatata ya kholowa, ndipo sidzingathe. Ndiutsindika kuti ngakhale muli opemphera inuyo, olo muli opemphera, zoti kumachitika mamiracles, zoti kumachitika zozizwa, zimenezo zo ine ndiye supporter number 1 wa zozizwa. Ndimakondwa kwambiri ndi nkhani ya zozizwa zodabwitsa. Koma ndikuti sizingatheke ngati munadzala mbatata ya kholowa, inuyo kukatuta mbatata ya mbatatesi, Irish potato. Sizitheka, sidzingathe ndipo sidzingatheka. Okondedwa omvera, ndikutsindika chimenecho chifuna kuonetsera kuti moyo uno ndikadzala tchimo, ndikadzala chinyengo, ndikadzala kambewu kena kake, okondedwa omvera, kakusathedwa kena kake, kambewu ka tchimo kupezekabe mkati mwangamu, kachilakolako ka tchimo kakamayendayenda mkati mwanga, olo pamaso pa anthu ndipo nditamaonekera ngati woyera, koma ngati mkati mwanga muli kambewu kamene, okondedwa omvera, ndi chionetsero, ndi umboni oti ndidzatuta. Andidamvetserani, mmene ndadzalira ndi mmene ndidzatutire. Zomveka kodi? Mmene ndadzalira ku dziko kuno, kaya ndadzala mbatata yochuluka motani, uku ndidomvera, ndidzatuta, and ndidzatuta mbatata. Dzulo ndi dzana tinalipo mpano, okondedwa omvera, ndipo timaona kwambiri zakuopsa kwa kuyenda ndi gulu losathedwa, gulu limene tinalipeza litaona kuti Mose akuchedwa kuphiri. And kuchedwako sutangochedwa kuti Mose wangoganiza zoti akunkanayendetsa geni, ayi. Akuchedwa kuphiri kokatenga moti popita anatsanzika, ndikupita kuphiri, Mulungu andiyitana. Anditu kuphiriko anthu amakudziwa chifukwa nthawi ina yake ankakufunanso. Aye, mangoti kuphiri, mangoti Mulungu amakuitana, ifenso tifuna Mulungu atilankhule. Ndiye tsiku lina Mulungu anati, "Ah, iwe, tasiya anthu atabwera, wauza dzikonzekeretse mati kumane." Atangomva kugunda kwa miyala kwa mabingu, anthu ananena, "Ule asatilankhule Mulungu, udzitilankhula ndiweyo Mose." Andi Mulungu sanakana, ananena, "Abwere, adzikonzekeretse, chifukwa siumakumana ndine munthu usanakonzekeretsedwe." Ndi anthu awa akudziwa, ali mchithunzithunzi chakuphiri mmene kumakhalira, andi mmene akuchedwa Mose anenera kumumvetsa, chifukwa mbuyomu iwowa kuphiriko anapitako. Kazumveka mzanga? Ndiye dzulo tinampeza Mose akuoneka kuti anakhumudwa, anakhumudwa. Aloni, wachitiranji chimenechi? Chifukwa chani wapanga fano la mwana wa ng'ombe? Fano la mwana wa ng'ombe lili apo, anthu koma kuli kuvina mzanga, kuvina atu, kuvina koposa kumene kuvinidwa masiku otsiriza ano. Aloni akuti, "Mukudziwa kukhumba kwa anthu nkoyipa. Ndapanga chimenechi chifukwa cha kukhumba kwawo koyipa." Mwa njira ina Aloni anena kuti anthu awawa chimene amachifunachi sichabwino, sichikulingana ndi liwu la Mulungu, sichikufanana ndi chifuno chake cha Mulungu. Ndangochita kuti ndakondweretse. Koma Baibulo limati chani? Masiku otsiriza ano anthu adzafuna zokondweretsa anthu, kukana chifuno chake cha Mulungu. Okondedwa omvera, chifuno chake cha Mulungu sichophwekayi. Ndipo ndibwereze mawu amenewa ndipo muwasunge: chifuniro chake cha Mulungu sichophweka, chifukwa iye Mulungu ndi woyera, iye ndi mzimu. Mulungu ngati Mulungu sanachitepo tchimo. Chifuniro chake amafuna mmene tilili ifeyo tifanane ndi mmene alili. Now ife tinabadwa ku dziko kumene kwa uchimo, environment ya tchimo. Wotilandira, wotithangatira zimakhala chonchi, anatiphunzitsa mwa tchimo. Takhala tikuyenda moyo wa uchimo nthawi yonse, ndiye tatembenuka mtima. It's not easy, sizophweka, sizopepuka kuyenda mu chimenechi. Koma plan ya Mulungu tionena kuti sikuti mudziyenda ndi maganizo anu. Ndikupatsani Mzimu Woyera amene adzikuthangatirani ndi zobuwula zosatheka kuneneka, zimene mukanikazo. Iye adzikuchitani support, eh? Adzikuchitani support. Simudziyenda nokha. Koma ukondedwa omvera, mzimu wakusathedwa ndi mzimu wokana Khristu, ndi mzimu wokana Mzimu Woyera. Sumapereka mpata woti Khristu alowe. Munthu wachinyengo ndi munthu amene amakhala kuti akukana kuti chinyengocho chichoke, kuti Khristu wothetsa chinyengo alowe. Kazumveka izi? Ndiye dzulo ndi dzana, okondedwa omvera, tinalipo mpano ndipo timaona ku buku la Exodo chapter 32. Tampeza Mose akufika podandaula zachitikira. Andi Mose dzulo waswa magome amene Mulungu anazokota, analemba yekha. Amalemba si Mose, anachita kulemba Mulungu. Waswa. Chimene waswera Mose, kukhumudwa ndi mmene anthu akupangira. Pena atu ine pena Mose ndimamvetsa, ndikuwerenga bukhu langali phee pandekha, ndimati, "Mose, unachita pazi sure ngakhale lero zikhoza kuchitika." Pena umamva kuwawa. Ine pena mzanga ngati m'busa ndimayembekezera kuti mmene Khristu anapangira ndi moyo wanga, chifukwa munthu ine sinali woyerayi, Ndali mavuto koma ambiri, mavuto auchimo. Koma ntakumana ndi Khristu, anadzasintha moyo wanga, anadzawusintha mzanga, anawusintha. Kusintha kumeneku, chiyembekezo changa, ngakhale ine sindine munthu, koma ndimakhumbira ana anga amene ndimatumikira, akhristu anzanga amene ndimayenda nawo, ndimakhumbira atafanana, maso awo adziona Khristu amene ndimamuonayu, mtima wawo udzikhumbira Khristu amene ndimamkhumbayu, machitidwe adzichita mwa Khristu amene ine ndimakhumbira ntamachita. Ngakhale sindifikira kwathunthu, koma kukhumba kwa mtima wanga ndimakhumbira atamachita chonchi anthu awo. Andi zimenezo, ukamakhumbira choncho umamva kuwawa anthu akachita mosiyana ndi mmene ukukhumbira. Ndaululatu ati Mose amakhumbira anthu atamamumvera Mulungu motere, mwa level yotere, momamumvetsa, koma sizinali choncho ndi anthu, zinali zosiyana, zinali zosiyana. Ndipo dzulo Mose waswa magome, waswa, sanayembekeze, samadziwa kuyenda ndi gulu lotere. Mose mmene amaoloka Red Sea, anthu amaoneka ngati ana a Israeli wonse, oneka ngati womvera wonse, oneka ngati wodikira wonse, koma amadikira feti zinali zisanayambe kupweteka. Kumvera kwathu, okondedwa omvera, kuyezedwa pamene zinthu zikuoneka ngati siziutheka, ziutenga nthawi. Pamenepo pamene pataonekere kumvera. Lero, okondedwa omvera, tiyambira ku buku la Exodo chapter 32 pa vesi ya 25. Ngati nthawi itatilole, tifika ku vesi ya 35. Tipemphere. Atate, tipatseni kuthekera kwa kumva liwu lanu. Tikamva tilisunge, tikalisunga tiligwiritse ntchito, ndipo liumbe moyo ku miyoyo yathu. Mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu apemphera, amen. Tiwerenga ku Exodo chapter 32, tiyambira pa vesi ya 25. Baibulo lunena kuti alangidwa anthuwo. Anthu ake ndani? Mzanga, ndikadzachita tchimo ine, Mulungu sadzalanga iweyoyi, ayi. Okondedwa omvera, ine ndikachita tchimo, Mulungu alanga ine ndachita tchimo. Inuyo ngati simunachite nawo, inuyo sakulangani ku tchimo lochita ine, ayi, ayi. Sali chonchotu Mulungu, ndi wokhulupirikatu. Andi chimenechi chitionetsere kuti tili ku dziko lapansi kuno, ineyo nkamayenda moyo wauchimo, ndisamaganize kuti aliyense ku dziko lapansi akuyenda moyo umenewu, ayi, ayi. Okondedwa omvera, alipo ena atsimikiza mtima: inde, ndikudya moperewera, ndikuvala movutikira, kuti ndipeze kanthu kodzithandiza ine mwini, osati tikothandiza anthu ena, koma kodzithandiza ineyo mwini. Kumakhala ma hustles, kumakhala kumagobo, kulimbana nazo. Zikomo kwambiri, koma sindichita tchimo kuti ndipeze zinthu mophweka, ayi, chifukwa anadzandisiya ku dziko kuno akudziwa kuti anayika munthu kuno, and akudziwa kuti ndikudutsa nyengo izizi, chifukwa Mulungu wanga ali nawo maso, amaona. Andi nyengo zimene tiudutsa, tikukumana nazo, okondedwa omvera, kaya ndine wooneka bwanji kwa anthu, kaya anthu amandiona motani, koma chodziwika nkuti amene anandilenga ali ndi moyo, amadziwa zimene tikukumana nazo. Sindichita tchimo pofuna kuti ndipeze kanthu. Chimene chibwanji chitakhala chisankho chathu? Taonani kuopsa kwa vesi ili tofuna tiwerengeri, mawu otsogolera: alangidwa anthuwo. Pochita dzana, pochita dzulo, mwina zimaoneka ngati zophweka, mwina imaoneka ngati nkhani ndiyopepuka, mwina imaoneka ngati sifika mpaka pamenepa, koma taonani kumene ikulowera. Ine ndimati ndandaule, ine nkafika apa misozi studio muno imatuluka uthenga uliwonse. Alangidwa anthuwo. Kulanga kwa anthu ndi kulanga kwa Mulungu ndi kulanga kuwiri kosiyana. Anthu amakulanga koma mokumvera chisoni. Koma mzanga, usadzayerekeze kuchita phada ndi Mulungu. Mulungu akati ndalanga, amakhala kuti walanga za umulungu, kulanga kwenikweni, 100% kotoni, kulanga kwenikweni, kulanga kathithi. Tiwerenge. Ndipo pamene Mose anaona kuti anthu anamasuka, popeza Aroni adawamasula kuti awatonze adani awo, Mose anayima pa chipata cha chigono nati, Onse akuvomereza Yehova adze kwa ine. Pamenepo ana amuna onse a Levi anasonkhana kwa iye, ndipo ananena nawo, atero Yehova Mulungu wa Israeli, yense amange lupanga lake mchiuno mwake, napite nabwerere kuyambira chipata kufikira chipata pakati pa chigono, naphe yense m'bale wake, ndi yense bwenzi lake, ndi yense mnansi wake. Vesi 28 yoyipa nzanga iwe, nzanga iwe, nzanga iwe, Mulungu sanyozeka. Chimene munthu wadzala, chimene munthu wafesa, chomwecho adzatuta. Mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Idzani kwa ine nonsenu akulema ndi akuthodwa, ndipo ndidzakupumulitsani. Vesi 28, ndipo ana a Levi anachita monga mwa mawu a Mose, ndipo anagwa tsiku lija anthu ngati 3,000, 3000, popeza Mose adati, mdzazireni Yehova manja anu lero, pakuti yense akhale mdani wa mwana wake wamwamuna ndi mdani wa m'bale wake, kuti akudalitseni lero lino. Mose wangolankhula mawu, onse akuvomereza Yehova adze kwa ine. Mtundu umene unapita kumeneku ndi ana a Levi. Mundimva, okondedwa omvera? Amene sanapange nawo choyipa ichichi ndi ana a Levi, koma panalibe odzizimbayitsa, odzibisa yekha, ooneka ngati sanachite nawo zolambiralambira fano, ndikudzikonkheramo, ndikudzigwetseramo, ndikudzikankhiramo ku gulu la anthu amene sanavine nawo. Ndibwereze, mmene Mose wabweramu, akudziwa kuti Mose wakhumudwa, ndipo anthu bwenzi chilichonse ananena Mose bwenzi akumvera. Mmene Mose anangonena kuti onse akuvomereza Yehova adze kwa ine, bwenzi gulu lonse litapita mwachimkondwamkondwa. Mose wakwiya, chilipo chingachitike malo ano, tisakhale mbali ya opposite, tisakhale mbali inayi yoti titsutsane chifuniro chake cha Mose, chifukwa Mulungu wake wa Mose ndi woopsa. Bwenzi kwa Mose kuli gulu longopitira chinyengo. Koma tayembekezani tikuonetsereni, pali malo ena olo ntayenda ndi chinyengo changa chonse 100%, koma pali pena pake ndimasefedwa, aone misere. Mose wangonena kuti onse akuvomereza Yehova adze kwa iye, and amene anakwanitsa kupita mbali imene kunali Mose ndi ana okha a Levi. Koma ndiutsimikizireni, ndiye kuti ukuku kwatsala Aroni ndi azinzake. Mundimva kodi? Ndiye Mose anena kuti mutembenuke, mutenge lupanga, mukaphe aliyense m'bale wake. Onse amene atsala ukoko aphedwe, pasapezeke ndi mmodzi yemwe. Aliyense amene analambira nawo, aliyense amene anachita contribute kuti fano la ng'ombe limene, mwana wa ng'ombe, liumbike, aliyense amene anatenga nawo mbali achitidwe zinthu, aphedwe. Okondedwa omvera, tamvetsera, sikuti angovulazidwa atsale m'bala, ayi, koma moyo uchoke. Andine manthanga ndoti moyo utachoka apawu, ukati wafa, kulibe meseji ina iliyonse imene mlaliki akhoza kudzalalika imene itadzampangitse kuti adzatembenukenso. Anafa apa, okondedwa omvera, afa. Mundimva kodi? Kusamvera kwa tsiku limodzi kongopereka. Ndolo, golidi, mphete zimene zinalipo, Aroni nkupanga mwana wang'ombe ngati chifano, kupangitsa maliro, kupangitsa andi maliro ake asumati, osati kuti kubwera adani kudzakuphani, ayi, koma amene sanachite nawo apha amene achita. Ine maliro oterewa andiopsa, maliro awawawa andiopsa, maliro awawa, okondedwa omvera. Onana andiphe ndi amene sanachite nawo, ndi amene nthawi imeneyo amaoneka opepera. Ai, kodi simuvina lisi? Tingavina kupusa kusavina kuti cha ati kuyera, asiyeni asavine. Ife tatiyikirani imeneyoyo ndipo muyibwereze ikatha. Kunali tikuvina, okondedwa omvera, andituma kuti a ife ngati atumiki tumamvatu nyimbo zimene zatchuka panopo, ma latest, ma album, ma new release, ma hit, ma single amene ayala malo, okondedwa omvera. Koma tamvetserani, ife tikuoneka ngati osavina nawo, ngati achilokolo, ngati achimidzi. Koma tamvetsera, pakhala tikukhalitsa, pakhala tikukhalitsa. Kulibe anachita tchimo iye nkukhala wamuyaya. Ndipite kundale, kulibe anachita tchimo munthu nkukhala wamuyaya. Ndipo anzathu andale, ine ndimati ndidandauleko inuyo. Inu mukapanda kupanga chinthu chimodzi, mupangitsa ngakhale uthenga wa Mulungu, atumiki a Mulungu alephere kulalikira choonadi, chifukwa andalenu mwagawikana, ena ali mbali iyi, ena ali mbali inayi. Mtumiki wa Mulungu amene angalankhule zoona za mawu a Mulungu atengedwa ngati ayimira mbaliyo, ndipo wina amene atalankhule zoona za mawu a Mulungu atengedwa ndi ambali ya uku ngati uyu ali mbaliyo. Andimwapangitsa kuti message iwopeke kuperekedwa ku dziko. Sindidziwa ngati mungachimvetse, chikuperekedwa ndi Mzimu wa Ambuye. Andale athu, inu andale, mosatengera olamula kaya otsutsa, mupangitsa kuti uthenga ukhale ovuta maperekedwe, chifukwa anthu mwasiyana, simuli malo amodzi. Now message yochoka kwa Mulungu imene ikhoza kubwera ku dziko ikhala yosalandiridwa, chifukwa gulu lina lili mbali iyi, gulu lina lili mbali iyi, ndipo ambali iyi message iliyonse imene ingabwere ikhoza maganiza ndekuti iyeyu ngwa mbali iyi, ndipo ambali inayi message iliyonse yoona imene ingachoke kwa Mulungu adziganiza ndekuti amene si wa mbali yathu, ali mbali iyi. Zimenezo zipangitsa kuti ntchito ya Mulungu, okatenga uthengawo anene kuti, "Mulungu, panopo musatitume kaye." Kodi mudziwa pakhoza kukhala ka silence kakutumidwa ndi Mulungu chifukwa cha anthu ogawikana? Dziko likadzagawikana, message yochoka kwa Mulungu imavuta maperekedwe. Tikamangokangana msatana yekha, sidzivuta maperekedwe, koma mukadzagawikana ngati mtundu, uthenga umavuta maperekedwe, chifukwa umakhala ngati ukuyimira mbaliyo kapena mbali inayo. Zimenezo zimapangitsa kuti okatenga uthenga apemphere kwa Mulungu, "Mulungu, musanditume msanga panopo, situation, environment sili bwino, musanditume." Andipali zinthu zina tikuchita kuleletsa, "Mulungu, panopa musanditume kaye chonde, anthu sangandimve." Zimenezi zipangitsa moyo wina wake ufe uli mu uchimo. Tamuonani Mose, message imene wabwera nayo ndionena kuti mutenge lupanga nonse amene muli ambali ya Yehova, muphe aliyense m'bale wake, aliyense mnansi wake. Andi zimene zikamachitika, ine sindidziwa anthu amene adziphedwawo, chifukwa sikuti aphedwa onse nthawi imodzi. Adzipha uyu nkugwetsa, nkubwera wina ikugwetsa, amene atatsale ndi moyo oyembekezera kuphedwa, kodi amuona Mose ngati mtumiki kapena wadziwanda? Komatu mwina akhoza kumuona ngati Mose ali mdziwanda, chifukwa choti ayiwala kuti iwowo ndi amene anali mdziwanda dzana. Ndi amene ananena kuti Mose akuchedwa. Mulungu amakhala nthawi. Mami, mudikira pa Ambuye, pirirani. Kudikira kumayenderana ndi kupirira. Pirirani, dikirani pa Ambuye, ayankha ndithu ndipo sazengerezana nalo lonjezano lake, achita kanthu koma kolozeka. Vesi ya 30, Mose atetezera anthu kwa Mulungu. Taonani chikondi cha munthu wa Mulungu. Ndipo kunali mmawa mwake kuti Mose anati kwa anthu, "Mwachimwa kuchimwa kwakukulu, koma ndikwera kwa Yehova tsopano, kapena ndidzachita chotetezera uchimo wanu." Ndipo Mose anabwerera kunka kwa Yehova, nati, "Ha, pepani, anthu awa anachimwa kuchimwa kwakukulu, nadzipangira milungu ya golide. Koma tsopano kapena mudzakhululukira kuchimwa kwawo, koma ngati mukana, mundifafanizetu kundichotsa m'buku lanu limene munalembera." Anthu achimwa, anthu achoka pamaso pa Mulungu, anthu amulankhula Mose dzichewa zilizonse, dzitonzo, mwano, chipongwe, ndipo Mulungu wafuna kuti awabwezere. Wangowabwezera tsiku limodzi. Anthu amene afa tsiku limodzi 3000, tsiku limodzi, okondedwa omvera, maliro 3000, opanda olira. Otsala amoyo nkumanena kuti mene yathana ndi awo, kutheka kukacha ibwera kwa ife. 3000 makosi kunali kudula akathithi. Aliyense amene anavina dzana adulidwa lero khosi. Ine sindikudziwa, Mulungu waketu ndi yemweyu. Tchimo limene ndingachite lero, kodi khosi langa silifunidwa mawa mkucha uno? Anavina dzana, koma tudzana kunali masitepe. Khosi lakadzalitembenuzira mbali yawo, mwendo wa manzere nkudzapinda wamanja. Mzanga, mu studio muno dziuchitika. Wamanja nkudzaupititsa kutsogolo, dzanja lina lili mmwamba, lina linapanga dzala ziwiridzi, dzina atadzipinda ziwiridzi. Akuti kandi sign ya mtundu wanji anyamatawa? Anyamatawa, dzanja lina lilukha ngati lugwiriziza thalauza ingagwe. Ma sign tu anyamatawa, ma sign. Koma dzana ndiye kunali hoyihoyi. Ali ibwerezeni nyimbo imeneyoyo, ibwerezeni, yangotuluka kumene, ndi hit imeneyoyo, ndi hit bale. Makosi 3000 Mulungu anafuna. Andi atamaliza chimenechi, Mose kuti achanena kuti, "Koma ine mmene anthu afera 3000 sikuti nchondikondweretsa ayi. Ndikupita pamaso pa Mulungu nkampembedze, ndikapepese, mwina akhululuka." Ndiye Mose atabwera pamaso pa Mulungu anena kuti, "Anthu awa achimwa kwakukulu, adzipangira milungu ya golide, koma tsopano mwina mukhoza kukhululuka. Koma pokhala kukhululuka ndi lingaliro lanu, mutakana kuti simufuna kukhululuka, pamene munandilemba ine paja kuti ndine woyera mtima, mundifufute." Okondedwa omvera, kuopsa kwa kuyenda ndi anthu osathedwa, amachedwetsa ulendo, moti apapa ulendo sangayendenso, akuyenera kuyima kaye. Mukadzakhala ofuna zansangasangasangasangasangasanga, zithamanga, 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 koma mudzadzichedwetsa mtunda wautali, distance imene mukanachita cover mukanakhala munadikira pa Yehova. Apapa zikuchitika zonsezi sikuti anthu akuchita akuyenda, akhalakhala. Andi apapa Mose akapempha mundifufute dzina langa, sikuti zikuchitika anthu aja akuyenda, akhalakhala. Koma distance imene akanayenda, akanachita cover, akanakhala kuti anthu awawa sanafune fano la ng'ombe, bwenzi pano patamba kuyenda, akuyandikira Ukanani. Mwaona kuopsa kwakukhala ndi mzimu wopulupudza, mzimu wosafuna kudikira pa Ambuye, mzimu wosathedwa? Umachedwetsa ulendo, umachedwetsa chisomo, umachitalikitsa ndiwe. Iwe umaganiza opanga zinthu za msanga, osadziwa uchitalikitsa. Zinthu zina za msangasanga, okondedwa omvera, zimene timazifuna tsiku ndi tsiku, zikutitalikitsira ndi anthu amene akanatipatsa zimenezo, zimatitalikitsa. Ndiye Mose akupempha kwa Mulungu, "Mundifufute, ndimve kuyankha kwa Yehova." Verse 33: Ndipo Yehova anati kwa Mose, "Iye amene wandichimwira ndimfafanize yemweyo kumchotsa m'buku langa. Ndipo tsopano muka, tsogolera anthu kunka nawo kumene ndinakuwuza. Taona, mthenga wanga akutsogolera, koma tsiku lakuwazonda Ine ndidzawalanga chifukwa cha kuchimwa kwawo." Ndipo Yehova anakantha anthu chifukwa anapanga mwana wang'ombe amene Aroni anapanga. Nkhani sinathe. Mawa musandisiye, tikhalire limodzi. Kupita, amene amandichimwira ndi amene ndimalanga, ndi amene ndimafufuta. Ndewe sindingakufufute chifukwa wachimwa siwe, iwe unali ndi ine kuno. Koma anthu ako, mtundu wako, mamembala ako, mpingo wako, fellowship yako, ministry yako ndimene yachimwa, nde ndithana nayo. Upite ukatsogolera, udzipita kumene ndikakuuze, koma tsiku lina lake ndiwayendera. Panopo muyenda ndi mthenga wanga, koma tsiku lake ndibwera ndikuzondeni. Koma tsiku limenelolo china chake chachikulu chichitikanso, moti 3000 iyi kuchepa, china chake chikubwera, koma chili njira. Okondedwa omvera, sungani chiyero. Tikukhala nthawi yoopsa. Satana afuna atichedwetse ndi tooneka tam'manja, kutiphumitsa zimene m'manja simungakwane, zimene Mulungu atikonzera. Tiye tidikireni pa Ambuye, tipemphere. Atate, tikukuthokozani chifukwa cha machenjezo ndi zambiri zowululira kutsogolo kwa moyo zimene mutipatsa ngati uneneri. Tithandizeni kuyenda m'mawu anu, kuchita chifuno chanu ndi kuidziwa nthawi imene tiliyi, chifukwa sitikukhala nthawi yophweka kukhala. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu apemphera, amen. Mvera, tiulemekeza Mulungu chifukwa cha chisomo choperekedwa kwa ife tsiku linanso la.